Nilip constituency Koilamati ahavar Vophong asar arong amekar Deopani College a principal Boson Rongphar aphansi non kevangji Bokajan LAC pen MLA a ticket pivek nangji pusi ke-ongdung Nilip ahavar arat atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. Assam Assembly election mate Bokajan LAC pen non kevangji MLA a ticket ke non Deopani College principal Boson Rongphar aphansi ticket ke piponvek nangji. Athema alangli ason rat atum akeduk kesung kachini kelangdun, kerapdun khei dhorom chipupepin pen kaiketa keduk kelak keboidet kesung kepho kachetong ahut karjapdun thip la-anchot ta kalisi ketok kelang kethek kachini ahokpet alam ningje plum hai thandak thek inut ning theklong apun achar kechoklim abangphu binong. Boson Rongphar alangli ke khei tin ahin penta chemesen abangphu aphansi non kevangji Bokajan LAC pen MLA abangphu kilik along ke Boson Rongphar aphan ticket pivek nangji. Kehai ta haivekpo lapen adui ahoi alam kilam phong lapen Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dima Hasao India det chari aron alo along ketokpi ang kelongvek nangji aron do binong. Lapen nangpiponvek nangji ta aron do binong. Mate Indian Constitution Article 244A kepalongvekji aphan ta sai klem thek abangphulo. Boson Rongphar aphansi ticket pivek tu pusi pherangke athengno ke-ongdung Nilip ahavar arat atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningri padopon. 2026 aningkan along ilitum asar akehai Boson Rongphar alangliphan ilitum bangphutin sitame kachinghon kajijinso bangphutin ta chipidun nangji, pima alangli rat aphan keklemji aphansi alangli non alining aklong pen sitame alangli mathaponlo. Lapen ke alangli lapu-an avarsai keme do pusitame alangli che-osi alangli rat aphan keklempiji aphansi alangli non mathapon. Pima alangli non MLA ticket sitame alangli non hangponbomlo. Lapen ke labangso MLA a ticket kehang along sitame akehai Sar Tuliram Ronghang sitame alangliphan labangso MLA a ticket kipiji aphan nelitum dak Dokhra Hidi a PS pen sitame nelitum nangchiningrilo. Non nanglitum along, non nangkevangji 2026 ke by election kevangji aphan, non nanglitum chit ining theklong asar Rongphar, Boson Rongphar sar aphansi ticket pivek nangpo pusi nelitum dak Dokhra Hidi arong pen nelitum la. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.